呢一隻呢就係 Beaujolais Nouveau，咁呢就係Gamay Grape 法國酒，咁佢係一年呢出一次嘅，係2009年嘅。咁佢個特別呢就係好 fruity 同埋好 young 嘅，同埋呢係 screw top，所以呢就唔需要開瓶費。而呢一隻同埋呢度呢兩隻呢，一個就係 Fleur de Lis，咁 Fleur de Lis 係2008年啦，兩年酒。同埋呢一個法國嘅 Roland Rouge 咧，都係法國嘅紅酒嚟㗎，係 Saint George 好出名 Négociant Éleveur à Neuf，而兩隻嗰個屬於 full body 嘅，因為係12%，同埋係好strong。呢隻 Fleur de Lis 2008年呢，係 Cabernet Sauvignon、Merlot 同 Malbec 一齊嘅 blend 嚟㗎。咁呢隻係今個禮拜呢三隻酒呢係今個禮拜嘅推介嚟㗎。咁個價錢呢係 wholesale price，所以比起出邊嘅價錢一定係平好多，同埋佢嗰個酒質呢係非常之好嘅。再講一次啦，Beaujolais嘅 Gamay Grape 係 fruity，呢兩隻呢，一隻係加州，一隻係法國，係full body 嘅。